Media dan juga fotografi. Oke, setelah ini kita akan mulai foto-fotonya nanti dulu ya. Baik, terima kasih. Nanti kita akan segera memulai acara. Kebetulan Mas Pram tidak bisa berlama-lama, jadi kita akan segera memulai acara pada pagi hari ini. Jadi untuk Bapak Ibu, nanti kita akan foto-foto, ada sesinya ya. Tenang saja, baik.